Tud e vez forzh pegement bep Sadorn vintin e marc'had Gwaien dirak karr-samm Kere. Amañ ar rekipeoù a zo bet treuzkaset betek gi ar rummad da rummad. Merci, jeune homme. Treid, diskouarn pe teod an hoc'h, koste penn pe fromaj kig, pep tra vez aozet gantañ mod gwechall. Ma distan eo. Gant al douar, un tammig al douar, un tamm bara mat, oh ma Doue, oh gwir blijadur. Savet da beder eur vintin da gargañ e gamion tro div eur goude merenn, m'eo echu kicheman ar marc'had gantañ, n'eo ket c'hoazh fin e zevezh a labour pell ac'hane. Mont a ra goude-se d'ober un droiad er c'hap da welet e ba pratikoù betek Plougon ha tout, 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 tout tro ar c'hap hag gwelet an dud, an dud zo c'hortoz anezhañ evel ar salver kwa. Ingalañ e gig d'e bratikoù e vez graet gantañ teir tout heñchoù ar C'hab. Kentañ eo an Killivig kledenn ar C'hab. Ha trumm, en-dro en e roud war-zu ar bourk. Gortozet e vez hag ouzhpenn kig a vez gantañ en e gamion evit toare. A-wechoù e vez mir a dud, n'on ket plignet. Eñ a stomm tout ar c'heleier da tout ar vro. Ar Pont, Plougon, Previl, Guilhan vez tout. Tout an dud. Abaoe an amzer, giz zo deuet da vezañ evit ar c'halz eus e bratikoù evel un den eus ar familh hag a deu, ur wech ar sizhun, d'ober un dro betek ar gêr da gaout keloù. Sur, 30 vloaz, matre 40 n'eo ket sur, mais 30 vloaz sur. Bon, ben, hi zo mat, setu n'eo ket dav mont da c'haloupat pell. N'int ket niverus ken ar re a vez evel gi oc'h ober kilometrajoù war an henchoù da gaout fred d'o varc'hadourezh. Hag eo ivez a ranko chom a-sav un dervezh bennak, 72 eo. Ha n'ouzon ket ha piv ar plasoniañ. Vo ket memes charcuterie evit sur amann. N'eo ket ken den ebet gouest d'ober an aze. Oh nann, oh nann. Gi eo n'eus ket mall gantañ disterniañ ha bez' e dlefe chom c'hoazh un nebeud bloavezhennoù da dud ar C'hab da dañva unan e-touez gwellañ charkutiri ar vro. Prends ton temps.